olen tulnud siia Tartu Toidu tänavale ja suht kohe peaks hakkama esinema Inger siin. Liigun veidikene mööda seda tänavat siin ja vaatan, mis siin siis head pakutakse. Ma ütleks, et melu on päris korralik. Ilmaga on rämedalt vedanud. Hommikupoole on tegelikult käisin siin väikse tiiru. Siis oli niimoodi, et oli veel suht tuuline ja hakkas alles ilm ilusaks minema, aga praegu ma vaatan, et on ikka väga hea. Auto näitas 27 kraadi temperatuuri. Vaatan, mida head siin siis on. Burgerid 12 eurtsi, 10 krõbekana, petavrapp 10, singid igasugused, kõik võimalikud. Siin on veel mingit toitu. Väga isu äratav igal juhul. Ise siis hetkel lasen siin energiajooki. Ei taastu kuidagi ära jaanidest. Et kuidagi läks nagu pikale see aasta. Mis siin siis on? Tagastuspunkt. Ahah. Mingi jutu ajamine läks lahti. Ma vaatan, kas ma siit nüüd pääsen sinna rahulikumasse kohta, kus ma siis seda kontserdit näen või seda Inger esinemist ka. Aju ei lõika täna üldse kuidagi moodi. Räägiks midagi sellel Toidu tänavale juurde, aga ei viitsi nagu leiutada ja luuletada ka, nii et ütleme niimoodi, et tervis alles läks nagu heaks. Eile sai veidikene ilma lõkketa jaane tähistatud. Džinni võetud ja mingisugune, mitte ei võtnudki palju, ma arvan 2 korda 6 CL-i ja siis Saaremaa rass džinni. Ja täna oli enesetunne nii räbal, et vähe ei ole. No mina ei tea, kas see oli nüüd sellest džinnist või millest, aga kui silma nägemise võttis ka uduseks ja alles praegu on hakanud veidikene parem, nii et see on mul juba täna teine energiajook ja Ingergi hakkas siin esinema just. Toredat loosi 3 eurot. Jätan Ingeri siia esinema ja liigun ise veidikene ringi vaatan, mis siin veel midagi muud toimumas on. Et ilm on ikkagi mega super ja tundub, et Inger on täna ilma bändita, et mängib täiesti ballaadis akustilise kitarriga ja sellised kontserdid on alati igal artistil kõige paremad üldse minu arvates. Aga jah, siinpool on, ma vaatan veel, tehakse šašlõkki ja siuke ettevõtmine, kes iganes seda siin korraldab, on tegelikult väga äge. Siin on minipankoogid, soolased pankoogid ja portsjonite kaupa. Siin on siis, mis siin head on? Nutella, karamelli, churrosed. Jah, vaata, kui ilm oleks ikkagi niimoodi, et vihma pähe kallab, siis ilmselgelt siia väga keegi tulla ei taha. Kuigi ma isegi imestan, et sellise ilmaga siin rahvast palju on, sellepärast, et Eestis neid ilusaid ilmasid on ju niivõrd vähe,
et kõik sellised ilmad kasutatakse siiski ära kuskil koduaias grillides. Tartusse ühele kontserdile. See on siis 4C lind ilmselt siin, okei. Ja siis tuligi see mõte, et kuule, et aga mis oleks, kui teeks tiramisu kontserttuuri. Ja rääkisin oma tiimiga ka, ei läinud õnneks väga kaua, et neid veenda. Tere, vaata, mis sul siin ägedat on. Siin on kõik väga hea. See on mingi huvitav asi sul siin. See on väga huvitav. Õllesamakas. Üks siuke äge challenge või väljakutse. Miks ta õllega on? Nii et kui sa täna ei saanud minu tiramisud proovida, sest ma täiesti käsitööna teen neid kodus valmis. 59 kraadi või? See on nagu Ansa juba ju. Kodus sadu tükke. Nii et kui täna ei saanud, siis 10. juulil olen ma ei tea, ma olen roolis. Siis jääb auto siia parklasse paariks päevaks või? Ma just parandan pead alles hetkel. Tallinnas teeme ka Hiiumaale isegi lähen saadusvatta. Ja need on kõik teie mingi enda teema või? Tulge otsige mind üles ja tulge parakult kohale, sest et need lähevad nagu soojad saiad. See on tavaline London Dry Gin. Ma jõudsin ka peale selle, et võtsin selle väljakutse vastu. Jõudsin ka ühe laulu välja anda siin suve jooksul siis. Ja selle laulu nimi on nagu eelmine. Ma vaatan, kõik on üle 40 kraadi sul siin. Ma ei tea, kas teie mäletate, kas te eelmisel suvel tegite või? Aga kus teil on see kaup saada? Ma planeerisin oma suve nii täis. Seal oli see Rae valla Jaanituli ka. Ma seal tiiru käisin, te olite seal ka väljas või? Just, annavad selle suve läbi värskuse või jätavad. Me ise ei olnud, aga... Nii et siit tuleb nagu eelmine suve. Sa võid mulle mingi kontakti andma, ma panen sinna endale YouTube'i alla selle. Korralik üllatus, siukest Eesti tootjat ei olegi nagu näinud. Ja Jüris on tootmine, nii et viskan pilgu peale ja siia samma YouTube'i kanali alla kirjutan siis ka täpsemalt kontaktid, et saaksid siis ise ka vaadata, mis kraam on. Oleks tõesti täna isegi selle šoti võtnud, aga päriselt ka tervis ei ole väga hea ja ilmselt kui ma oleks selle šoti praegu võtnud, siis oleks juba teist tahtnud ja kolmandatki ja siis läheks väga lappesse ära ja homne päev oleks üldse ajaloo raamatutesse kirjutatud. Praegu alles veidikene läheb jah paremaks selles mõttes, kuigi tegelikult ega ma olen niimoodi, olen nagu päeva pikendanud küll, et kui ikkagi väga halb on, siis ma olen selle klassikalise järgmise päeva peaparandus olen ikkagi ära teinud, et ja ei saa valetada, vanakooli vennad räägivad, et aitab, aga lihtsalt oluline on see, et sa siis hiljem jälle peale ei võta. Niimoodi, et sa teed selle peaparanduse ära, et sa siis seda uueks päevaks juurde ei keera. Ja minu puhul, ma ei tea, mul on tegelikult täna palju tegemist veel vaja siin hip-hop festivali aftermovit veel kokku lõigata ja efekte peale panna ja sellega tegeleda, et ei taha tänast õhtut ära rikkuda alkoholiga. Ehk siis, kui ma teinekord uuesti peale satun samadele härradele, kes seda toodet siin pakkusid ja turustasid, et siis ma kindlasti sellest šotist ära ei ütle ja juhul, kui näed seda videot ka, siis kirjuta alla kommentaaridesse, igatahes väga tore oli tutvuda, jah. Ja siin olen ma siis nüüd klassikalise selle autopargi juures, mis siin Tartus ka oli kunagi, sai sõidetud nende autodega. Siis kui ma tatt olin Tähtvere kuramuse lõbustuspargis olid sellised pillid siis. Ja nüüd on nad siis nagu ütleme rändtsirkuse üks osa vist või. Umbes sama suur plats vist oli Tartus ka ja ma nägin sellist platsi tegelikult viimati Palangal olles. Ja ütleme niimoodi, et ega ma sellega nagu rohkem sõitnud ei ole küll. Alates sellest hetkest, kui see Tartus oli. Aga igal juhul jah, on siin täna toiduplatsil väga palju tegevust ja toimetamist ja see on homme ka avatud, nii et tule isegi siia ja viska pilk peale, et homme on ta siis ka
siin terve päeva vältel erinevad DJ-d ja värgid ja kindlasti niisugune kogu perele siin on tegevust ja toimetamist nii lastele kui ka siis perenaisele ja peremehele, kes saavad siit oma õlle ja siidritopsi kätte, vajadusel siis ka kangemat kraami, nagu sa nägid just, mida ma siis filmisin ja näitasin, et mina igal juhul lõpetan siin praegu ära. Energiajook on hakanud mõjuma, enesetunne läheb paremaks, silmanägemine hakkab tagasi tulema ja soovin sulle siis ilusat nädalavahetust, nii et kohtume järgmises videos. Tšau!